Пии аймаандағы Кирбі аалда аймах нациялығ чон чуртапча. Олар пасха-пасха мероприятиелерде ӧткін араласчалар. Мында чииттер паза ветераннар чӧптері, «Ах тура» тоостың араласчылары хада пірге тоғынчалар паза аймах чӧрімнерге хозылчалар. Оларның пірсі — Украинада ӧнетін чаа операциязында араласчатхан оол иреннерге полызығлар идерге, тӧреен чирінең кирек-хабазых читірерге. Пу наада ідӧк Наа чыл ӱлӱкӱннері алнынҷа чааҷыларға паза чаа парчатхан чирде паба-іҷезі хайии чох халған палаларға прай чоннаң улуғ полызығ чыып салғаннар. Піс мындағ полыс палаларыбысха, пістің итчебіс СВО-зар, Украиназар. Кӧп ниме чыып алған Лямкин Алексей Николаевич прай районнаң, ит, чағ, кип-азахтар, ниме, одеялалар, подушкалар, прай ниме иткебіс. А піс позыбыстың вареньелар пиргебіс, соленьелар пиргебіс, хысхызына ниме тимнеен. Анаң аар сағынчам, пістің мындағ чабал кӱннерде полчатса, прайзыбыс пірігізібіс, чуртазыбыс ниик полар. Кирбі аалдағы культура туразының ӧӧн залында тығырама харчыхтар, хаптар паза улуғ ідістер чыыл парған. Мында чылығ кип-азахтар, чабынҷаң тӱк одеялалар, татхыннығ чіҷең нимелер. Идінҷектердең паза орындағы учреждениелернің хабазиинаң 100 килограмм конфеттер паза 200 азыра килограмм ит алылған. Пірсілерінең тадылығ сыйыхтар тимнелген, ікінҷілеріне тустаан чағ, ыстаан ит салылған. Анаң пасха, ӧнетін чаа операциязында араласчатхан Кирбі аал чуртағҷызына УАЗ автомобиль ӧнетін тимнел парған. Пу пастағы ла машина нимес, аның алнынҷа ідӧк ызылған. Полған на полызығға хайди даа олғаннарның пічіктері, хоостары паза открыткалары салылчалар. Палалар чааҷыларға чылығ сӧстер, алғыстастар пасчалар паза чарых тоғыстар чайапчалар. Анаң пасха чаа техниказын паза окоптарны чапчаң сеткалар ысчалар. Оларны пу тусха Пии аймаанда ла 10 азыра аалда палғапчалар. Кирбідегі ӧткін ипчілер ӧнетін хонҷыхтарынзар мастер-класстар кӧзідерге чӧрчелер. Сеткаларны табырах чыып алҷаң наа оңдайларнаң ӱлесчелер, пик палғирға ӱгретчелер. Кӱннең кӱнге тынағдағы чон иртеннең ибде хайын салып, культура туразынзар маңзырапчалар. Анда алынҷа кабинетте чоох-чаах халызып, аразында ыр-сарыннар толдырып, кирек тоғыснаң хынып айғасчалар. Июнь айдаң сығара пазабыс тоғынарға, мында кӧбізі чӧрчебіс. Ветераннар труда, пенсионерлар, чииттер чоғыл, пу постоянно чӧрчеткен кізілер пу. Ах туринистер, ветеран труда, прай мында чыылыс парған. В основном пу кізілер. Телефон хоостыра ниме чоохтазып алчабыс. 11 часта чыылысчабыс, анаң 3 часха, пірееде 4 часха читіре, хайди киліс пар. Если тоозыбызар килзе, орайға читіре полчабыс, если ниме. Ну, например, пу сеть тоозылыбысса, парчабыс. Ну, 3 час, 11 частаң 3 час в основном. Піди ле ынархазып чуртазабыс, прай ниме чахсы полар. Кӧргезер, пістің хайдағ инейлер палғапчалар, нимені, хайди тіпчелер, сетьті. Анаң аар уже піс чайғыдаң сығара палғап парибыс. Уже 30 ниме, сеть палғап салғабыс. Даже 31-ҷі сетьні палғапчабыс. Ниме, пу аал, хайди тирге, многонациональный аал. Анаң аар пірігізібіс, піди чоохтазып, чуртапчабыс. Хакасиядаң ызылған посылкалар пістің чааҷыларға уғаа туза поларлар, оларның чӱректерін чылыдарлар. Наа чыл ӱлӱкӱннеріне чыылған сыйыхтар тізең хайдағ даа ӧрініс ағыларлар. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.